Иԥшаҳәа-ҭынчуа аԥсыра, ԥша ахьырсуа, амшын аԥшаҳәа ианавоу аамҭазы арҭ ахыбрақәа рыҩныҵҟа урҭ рлахьынҵа рыӡбоит аҳәынҭқаруаа. Ҳазҭоу ашықәс азы иналукааша политикатә хҭысын Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа. Уи амш хнакны иаман хәыҷи дуи. Уажәшьҭа, хәышықәса рыҩныҵҟа, 35-ҩык жәлар иалырхыз ҳҳәынҭқарра аусура закәанла иҳәаақәырҵалоит. Макьана изаацәоуп урҭ рылшара алацәажәара, аха ҳрабадырып, еилаҳкаап рыгәҭакқәа. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Гиа Кәарҷиа, Алмас Џьапуа, Валери Агрба, Баҭал Аиба, Лаша Ашәба, Рауль Лолуа, Алхас Џьынџьал, Ахра Абыхәба, Беслан Смыр, Иури Ҳагәышь, Асҭамыр Аршба, Александр Цышба, Левон Дашьиан, Дмитри Дбар, Дмитри Арӡынба, Михаил Сангәлиа, Леонид Чамагәуа, Александр Анқәаб, Дмитри Гәымба, Натали Смыр, Алмысхан Арӡынба, Левон Галустиан, Валери Кәарҷиа, Ашот Минасиан, Саид Ҳаразиа, Илиа Гәыниа, Вианор Бебиа, Асҭамыр Лагәуа, Асҭамыр Ҭарба, Баҭал Тапаӷәуа, Аслан Бжьаниа, Инал Ҭарба, Таифун Арӡынба, Омар Џьынџьал, Каха Пертаиа. Абар 35-ҩык ажәлар иалырхыз русура нап адыркит. Алхрақәа ирыдҳәалаз уҟьан-чҟьангьы ашьшьыҳәа иниасит. Жәлар Реизара ахада далхуп, ахеилакқәа еилыргоуп, адепутатцәа аусурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Валери Кәарҷиа ари ахыбра абжьаларҭақәа зегьы бзианы идыруеит. Абар ԥшьынтәуп Жәлар Реизарахь далырхуеижьҭеи. Уажәтәи афбатәи ааԥхьараҿы апарламент еиҳабыс дыҟоуп. Қәрала зегьы дреиҳабуп. Аԥышәа змоу ирацәаны иҟоуп, аиҳарак аоппозициа аганахьгьы аиҳабацәа, аԥышәа змоу, ауаажәлар рҿы аус зухьоу, апрезидентра аныҟәызгахьоу, абас, ҳпарламент ԥыхьатәи еиҵкыс иӷәӷәамзар, еиҳа иԥсыҽуп ҳәа сызҳәом. Ҳәара аҭахума, аус ахы нарбоит, аус аҿы унарбоит, аха. Еиуеиԥшым апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аполитикатә дунеихәаԥшышьа змоу, еиднакылеит Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара. Урҭ реилазаашьа ҭызҵаауаз иҟарҵаз алкаақәа рыла Аԥсны Ахада идгылаҩцәа хыԥхьаӡарала еиҳахеит аоппозициа алахәылацәа раасҭа. Макьаназы аимак-аиҿак рызцәырымҵыц. Иҟалап, ицҳафыруа азҵаарақәа рылацәажәара иахьаламгац акәзар, иҳәоит аоппозициа аԥхьагылаҩцәа руаӡәы Аслан Бжьаниа. Ҳара уи изы аҭагылазаашьа макьана иаҳмоуӡац, ирацәаны аимак-аиҿак ҳауртә ҳәа. Избан акәзар, аиаша уҭахызар, уи ҟаларц азыҳәан ибзианы дазыҟаҵазароуп, азҵаара ҭҵаатәуп. ас минуҭк ала умахәаԥшӡакәа абӷьажә ҳәа угәаанагара уҳәо, уи иашаӡам ҳәа сыԥхьаӡоуп, ишеиӷьу аҭыԥ амҩа ылхны уақәныҟәароуп. Напы иакызароуп адокументқәа, нас ауп сара ацәажәара саналага. Ус агалаба бызшәа аҳәара сцәымӷуп, исҭахӡам. Джентльмены, присоединимся к леди. Аԥҳәыс аҟазшьа ӷәӷәа аалырԥшуазар, алеишәа цәгьа лыхьӡырҵоит, ахаҵа уаҳа назҭахым арԥыс бзиа ҳәа изырҳәоит. Уи аиԥшымзаара аныԥшуеит аԥсуа политикагьы. Уи ахаҵа ихаҿсахьа ауп иамоу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рахьтә еснагь имаҷын аҳәса, уажәтәи апарламент аҿы аӡә лоуп иҟоу, Натали Смыр. Хымԥада уи ҳлабадыруеит, лышҟагьы ҳамҩахыҵуеит. Где 34 мужчины и одна женщина, немножко сложно, правда сложно. И я всегда так шучу на тему того, что если была бы квота, уже надо установить квоту на присутствие женщин в парламенте. Натали занааҭла декономиступ, уи ахырхарҭала еиҿкаау ахеилак дахагылоуп. Лара лажәақәа рыла, макьаназы азакәанқәа ҭылҵаауеит, инҭырҳәцааны хәҭа-хәҭала. Иахьынӡазалшо гхак лмоурц, ҳаԥхьаҟа ҳаиҵазырхаша закәанк рыдрымкыларц азы. Но вопросы налогов, налогообложения, системы налогообложения, ввода новых, это же таможенные пошлины. Вот представляете, это огромный пласт. С точки зрения работы кредитных организаций, здесь это мне более понятно, да? А с точки зрения бюджета, бюджета образования, бюджетного процесса, ввода оперативного действия казначейства, чтобы казначейство работало оперативно, это всё не так просто. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз адепутатцәа аилатәара рымамызт, аха рҭыԥқәа рҿы иҟан. Аиҿцәажәарагьы мап ацәыркуамызт. Акызаҵәык аԥсшәазы ҳхьысҳауп, ацәажәаратә бызшәа ҳҳәоит, аха аефир ахь идәықәышәҵартә еиԥш, ишахәҭоу еиԥш, шәызҵаарақәа рҭак ҳзыҟамҵар ҟалап рҳәон. Ари ауадаҿы аус иуеит актәи алхырҭатә ҭыԥ аҳабла ҿыц ауааԥсыра иалырхыз адепутат Гиа Кәарҷиа. Аԥсшәа адепутат иабанӡахадоу идыруазарц? Иашаны исыгуп, нас, аурыс школ салгеит сара, нас, сангьы дурысуп, ижәдыруазар акәхап, аха сабду, нас, сыуацәа, нас, издырҵаз ауп, нас, сыуаажәлар сахьынхоз сгәылацәа убрантәи, нас, ауп иахьыздыруа. Изеиԥшрои абыржәы апарламент аҩныҵҟа аҭагылазаашьа? Иҟоума аиҿыхарақәа, мамзаргьы шәеибадырра шԥамҩаԥысуеи? Дарбанзаалакгьы, иарбан политикатә, нас, партиа дызлоу, азеиԥш зҵаарақәагь ҳамами, нас пату еиқәҵаны аӡбара ҳаҿуп. Апарламент зыҩнатәоу ахыбра иамоуп хеихагылак, актәи аҿоуп иахьымҩаԥысуа аилатәарақәа. Иара убас араҟа иҟоуп адепутатцәа аус ахьыруа ауадақәагьы. Аҩбатәи аихагылахь уанаахалак, уназыдгыло 27-тәи ауада Александр Анқәаб итәоуп. Уи аполитикахь игьежьра ауааԥсыра даараӡа аинтерес рзаҵан. Александр Анқәаб иуада ҳзаҩымсит, уи иагьиашахомызт. Иара ихаҭара акәша-мыкәша ирацәоуп ацәажәарақәа. Иҳаҩсыз алхрақәа еиҳаракгьы аинтерес зрыцыз, иҟалап иара дахьалахәыз акәзаргьы. Ҿаԥха-ҿаччо игәалаҟазаара бзиоуп. Еиӷьуп аҿарацәа, аполитик қәыԥшцәа шәрацәажәар, иҳәоит. Амҩа ҳзыҟауҵар, уалаҳхуеит. Аӡы ҳауҭар, уалаҳхуеит. Аԥара уԥшаар, уалаҳхуеит. А это потом в итоге тоже влияет негативно на работу. Если сегодня можно с камерой стоять не здесь, а вот там внизу встать по отдельным дням и увидеть, и спросить тех, кто сюда идёт, по каким вопросам они идут. Они не идут по вопросам совершенствования законодательства. Алхрақәа раан алхҩы ибжьы аахәара, мамзаргьы амчраҿы иҟоу амаҵзура змоу, уи ихы ианаирхәо, иҵару, зыӡбара уадаҩхаз зҵаарахеит. Убри аан зегьы иазгәарҭоит, ԥсыхәак шыҟаҵатәу, азакәан шьаҭа аҭаны, мамзар анаҩстәи алхрақәа раан аҵарадырреи аԥышәеи аҳәынҭқарратә хәыцшьеи змоу рцынхәрас алхрақәа ириааилоит иаҳа аԥара, адырыҩцәа, амчра измоу, аха убри аан зус зынӡаск иззымдыруа, знапынҵақәа ззынамыгӡо. ԥшьынтәуп абри апрограмма салырхуеижьҭеи, сара сынтәа избаз, иаҳа ҳаналырхуа избаз, ҩыза ихаан иҟаӡам, са схаан иҟамызт. Иашаҵәҟьа. Иахьа, уажәы днеин алхыҩ убриаҟара дыбжьаҳххьеит. Дааудгылан, абри сзыҟауҵар, сыбжьы усҭоит, абри сзыҟауҵар, абра сусныҟәоит ҳәа абас иаахтны иуеиҳәоит. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ахәбатәи ааԥхьара адепутатцәа изныкымкәа аҭыӡшәа шырхылҿиаахьаз, ашьауӷеи анаркотикатә маҭәашьарқәеи иара убас зыхшыҩ еилаԥсо ауаа жәлар реизарахь анеира азин рымамзарц азы. Уи азҵаара аӡбаразы ирыдыркылеит аԥҟара ҿыц. Ахарҭәаарақәа алаҳгалеит алхратә закәан. Значит, акомиссиақәа урхысроуп, асуд аҿы џьара ус рыӡбахьоума, аԥсихикала уманшәалоума, анаркотикқәа удукылома, акгьы абарҭқәа зегьы иаҭаху ашәҟәқәа зегьы еиқәмыршәакәа ауаҩы алхратә комиссиа дҭарыҩӡом. Убри изаҟаҳҵаз убриоуп, аԥсҭазаараҿ иаҳнарбеит ус иҟалар шауа. Заместитель директора трикотажной фабрики отгрохал себе двухэтажный особняк. Семён Васильевич, это его дело. Нет, наше. Мы будем просто-таки нещадно бороться с лицами, живущих на, допустим, нетрудовые доходы. Дмитри Дбар аполитикатә ҿарацәа дыруаӡәкуп, ауаажәларратә политикатә еиҿкаара «Кьараз» анапхгара аиҭоит. Иара иажәақәа рыла, макьаназ азакәанқәа реилыргара аасҭа аамҭа рцәызго ралхыҩцәа рыпроблемақәа роуп. Ақыҭанхамҩа азҵаарақәа. Ари ааԥын азы иазгәаҭаз хәыда-ԥсада амхқәа рыцәаӷәара ишахәҭоу еиԥш имҩасуам ҳәа идҵаалеит ақыҭа Мгәыӡырхәа анхаҩцәа. По этому вопросу мы вот планируем встретиться с главой Гудаутского района и вместе с жителями села и обсудить уже. Работа парламента только началась, комитеты только сформированы. А насчёт избирателей, избиратели приходят практически каждый день. Проблем в районах очень много, которые нужно решать. Аԥснытәи Жәлар Реизара аҭоурых аҿы ааԥхьарақәа зегьы ааидкылан, зегьы иреиҵбу адепутат ҳәа далкаауп Лаша Ашәба. Лаша уаанӡа Аҟәа ақалақьтә еизараҿ депутатс дыҟан, анхамҩа иадҳәалоу азҵаарақәа ибзианы издыруеит иҳәоит. Так активно не проводят сессии в данный период времени, потому что пока что идёт ознакомление всех депутатов со всем пластом, значит, законодательной базы, которую предстоит принять или изменить. Ҳзыҿцәажәоз адепутатцәа зегьы иазгәарҭон дара рахь есыҽны имҩахыҵуа ауаа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Урҭ еиҳараӡак изыргәамҵуа агәабзиара ауп, анаҩс анхарҭа ҭыԥқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. 6 инаркны, уаха асааҭ 6 рҟынӡа, 7 рҟынӡа иаауеит гәаҟрас иҟоу, измоу, уаҳа царҭа змам, ашәқәа дыркуеит, арахь џьара-џьара сҳәом, абри макьана иааит, иахьыҟоу аброуп, иааиуеит. Ҳхы зызку апарламент уи азакәанқәа рыҩроуп. Иаҳҩуа азакәанқәа убыс иҩызароуп, убыс еиҿкаазароуп, ауаҩы дақәныҟәартә. Ҳара апроблемақәа рацәаны иҳамоуп аҳәынҭқарраҿы, аха уи зхылҵуа азакәан ахьҳамам азыҳәан акәӡам. Уи зхылҵуа еиҳарак убриоуп, азакәан иҳамоу иахьақәымныҟәо. Егьыс ауаажәлар рҟынтәи ауаа шәзааиуама, акыр иаҳәома, еиҳараӡак изыргәамҵуеи? Еиҳарак ҳзырҭаху зны-зынла ҳалхыҩцәа, нас рызҵаарақәа, аурыс иҳәашьа, чтоб войти в разные двери, да, с нашей помощью. Проблем в государстве много, везде как бы денег нету. Это излюбленное слово чиновников, ряд чиновников, конечно же. Но проблемы нужно решать. Проблемы очень острые, людям нужно помогать. И нельзя быть в отрыве от своих людей, от своего народа. Нельзя, потому что мы можем сегодня занимать эти должности, а завтра их же не будет у нас, да, и мы будем работать по тем законам, которые мы написали. Для депутата парламента очень важна работа с населением. То есть помимо своей основной законотворческой и законодательной функции, он должен осуществлять так называемую представительскую функцию, которая заключается в том, чтобы представлять интересы населения в различных государственных органах. На то и есть принцип разделения властей. Каждый должен делать свою работу. Депутат должен делать, заниматься законотворческой деятельностью. Хорошо. Иазгәаҭатәуп ахәбатәи ааԥхьара аҟынтәи ҿыц еиҭалырхыз рхыԥхьаӡара шмаҷу. Егьырҭ рзы адепутат иус иҿыцу напынҵақәоуп. Ҳара ҳзыҿцәажәоз ирыдаҳбалеит агәацԥыҳәара шрымоу. Уажәазы ауааԥсыра рыдкылара адагьы акыр аус рыдырулоит ақьаадқәа, иҭырҵаауеит азакәанқәа, дара злахәу ахеилакқәа рҿы. Сара ҩ-хеилак алысхит, аԥхьатәи ахеилак ажәларбжьаратә рхеилак аҿы, убраҵәҟьа аус зуеит, аҩбатәи ахеилак аекономикатә политикеи ареформақәеи ирыдҳәалоу ахеилакқәа рҿы. Сара иҭысҵаауеит, зегьы ирдыруеит, аԥсуа ҳәынҭқарреи аурыс ҳәынҭқарреи ноиабр 14 шықәса рзы аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Убри аиқәышаҳаҭра ахьынӡанагӡо. Убри аиқәышаҳаҭра ишану ала, 15 ҵак ду змоу амероприатиақәа Аԥсны иаԥшьгазар акәын. Иаԥшьгома, иаԥшьгамума, иаԥшьгамзар, изаԥшьгами, знапы ианыдаз, абри зегьы нҭыршәшәааны еилкаатәуп, убри сара саҿуп, ҩымчыбжьа, хымчыбжьа рҟынӡа иҵегь садхалозар акәхап. Раԥхьаӡа сара иқәсыргылоит, нас, азинхьчара аганахьала убри ауп иҳамоу еиҳарак апроблема. Избан акәзар, убри узымыӡбар, егьырҭ асферақәа рҿы акгьы узыҟаҵом. Даҽакгьы, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иажәақәа рыла, ари ааԥхьараҿы аԥсшәа здыруа рхыԥхьаӡара иаҳа еиҳауп иҟаз аасҭа. Аилатәарақәа зегьы аԥсышәала иааиртуеит. Насгьы аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху рзы апарламент ахыбра аҩныҵҟа еиҿкаауп акурсқәа. Аӡәы аԥышәа имоуп, аӡәы имам, аӡәы иамбициа ыҟоуп, аӡәы ҽакала дыҟоуп, абарҭ зегьы рацәажәашьа уақәшәароуп, арахь ҳарҭшәароуп, ара ҳпарламент аҿы атәарҭақәа рыла зегь рыла ҳманшәалан ҳаҟам, иҳагу рацәоуп, урҭ зегьы ҭыԥк-ҭыԥк рзуԥшаароуп, нас дара еибаҭаху, нас еибаҭәоу, иара акомитетқәа ҳазҿу ахеилакқәа ирылахәу, ааигәа иуртәар иаҳа еиӷьуп аусура азыҳәан, иаҳа еибабоит. Аиҿкаара астратегиа ҳәа рыдыркылеит. Убри астратегиа инақәыршәаны иҵегь иҟаҵатәыз рацәан. Убарҭ аусқәа ахьынӡанаӡо агәаҭара саҿуп, азапросқәа рыҟаҵара саҿуп аминистрцәа рахь. 15 запрос рҟынӡа ҟасҵахьеит, аҭакқәа ԥыҭк соухьеит, ԥыҭк смоуӡац, убригь сахәаԥшны еилыскаар сҭахуп. Абас саҿуп убри азы аусқәа иахьа. Жить, как говорится, хорошо. А хорошо жить ещё лучше. Точно. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа русура шцо, рхы шымҩаԥырго аинтерес рзаҵоуп урҭ алызхыз ауааԥсыра. Убри азы акәхап аилатәарақәа ишиашоу аефир ахь ицаларц азҵаара уажәы-уажәы изцәырҵуа. Ари аус иаарласны иӡбахоит, иҳәеит Лаша Ашәба. Аилатәара аҟынтә ишиашоу ицо атрансляциа изҭаху дахәаԥшырц алшара иоуеит ҷыдала Жәлар Реизара иртәу асоциалтә даҟьаҿы. Значит, мы хотим освещать сессии парламента, то есть вести онлайн-трансляции сессий. Это принято во всём мире, во всех парламентских республиках. Например, в образце парламентаризма, таком как Палата лордов, да, в Великобритании, идёт прямая трансляция заседаний парламента. Более того, на это есть запрос в обществе. Макьаназы Жәлар Реизара аилатәара хыԥхьаӡаралагьы ирацәам, амца шоурагьы аҵам. Излацәажәаран иҟоу азҵаарақәа рыҭҵаара иаҿуп. Аамҭак ашьҭахь иҟалап, уажәы аԥсшьара зҿықәыҳәҳәо иҟоу адепутатцәа зынӡа даҽа ԥшрак аархәаргьы. Ну, в более-менее спокойном режиме проходит заседание парламента. Конечно, у каждого депутата своё мнение, в принципе, как оно и должно быть. Обсуждается, есть вопросы, которые бурно обсуждаются, есть вопросы, которые обсуждаются более спокойно. Но в итоге мы зачастую приходим к общему мнению. Мои иллюзии очень быстро растворились, они просто, я бы сказала, просто исчезли. Придя сюда, ты понимаешь, что надо уметь договориться, надо уметь общаться, надо самое главное, надо уметь слышать друг друга. Вот этот момент вначале было очень сложно. Работу парламента предсказать очень сложно. Время покажет. Я думаю, что мы встретимся через 5 лет, да, и будет возможность оценить результаты работы этого созыва парламента. Гиа Кәарҷиа, Алмас Џьапуа, Валери Агрба, Баҭал Аиба, Лаша Ашәба, Рауль Лолуа, Алхас Џьынџьал, Ахра Абыхәба, Беслан Смыр, Иури Ҳагәышь, Асҭамыр Аршба, Александр Цышба, Левон Дашьиан, Дмитри Дбар, Дмитри Арӡынба, Михаил Сангәлиа, Леонид Чамагәуа, Александр Анқәаб, Дмитри Гәымба, Натали Смыр, Алмысхан Арӡынба, Левон Галустиан, Валери Кәарҷиа, Ашот Минасиан, Саид Ҳаразиа, Илиа Гәыниа, Вианор Бебиа, Асҭамыр Лагәуа, Асҭамыр Ҭарба, Баҭал Тапаӷәуа, Аслан Бжьаниа, Инал Ҭарба, Таифун Арӡынба, Омар Џьынџьал, Каха Пертаиа. Зегьы 35-ҩык адепутатцәа рыҿцәажәара ҳалымшеит 25 минуҭ иҭакӡо дырраҭарак ала, аха ҳара ҳгәашәқәа аатуп жәлар рхаҭарнакцәа рзы. Хаҭала сара еснагь сазхиоуп урҭ аинтервиу рымхра. Иааидкылан апарламент аҩныҵҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы зегьы ибзианы ҳрыдыркылон, иаԥсышәан. Аусуразы агәацԥыҳәареи алшареи шрымоу ҳбарҭан. Аха макьана уажәоуп аусура ианалага, ааԥсара захьӡу рыздыруам. Ирҳәозеи хәышықәса рышьҭахь? Хәышықәса рышьҭахь дырҩегь ҳамҩахыҵуеит апарламент ашҟа. Убасҟан, уажә иҭаҳхуа адырраҭарагьы архив иааҭыганы еиҿҳарԥшуеит, ргәы иҭази ирзынагӡази. Шәара шәахәаԥшуан аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Каландиа. Абзиаразы, ҳаибабап.